Head keskkonnahariduse omandamist! Eestimaa ülikooli vanemteadur Külli Kangur annab ülevaate Peipsi järve praegusest ökoloogilisest seisundist. Millest täna juttu tuleb? Siin on väike ülevaade. Põhiliselt siis eutrofeerumise ja kliimamuutuste koosmõjust. Peipsi on väga suur järv, aga samas madal. Siiski tema kolm osa on limnoloogiliselt väga erinevad ja peamine põhjus on just vee sügavus. Pihkvajärv on ikkagi üle kahe korra madalam kui Peipsi põhjaosa suurjärv. Peipsi valgla ulatub põhjast lõunasse 370 kilomeetri ulatuses. Ja siin on tähtis see, et see on piiriveekogu ja Eestis kehtivad kõik Euroopa Liidu nõuded, millega Vene Föderatsioon ei pea arvestama ja ka ei arvesta. Tähtis on see, et Peipsi valglast ligi 2/3 jääb Venemaale lõuna poole, et siin on väga suur Velika ja jõgi, mille valgla on üle 2,5 korra suurem kui Emajõel ja samas ka otse Pihkva järve lähedal on ju Pihkva linn, kus elanike on üle 2 korra rohkem kui Tartus ja tegelikult see elanike arv seal piirkonnas tõuseb, mis on seotud võib-olla ka militaarsete objektide koondumisega siia. Ja see kõik mõjutab meie suurt piiriveekogu, aga samas me seda eriti ei tea, mis seal Valgalal toimub. Kindlasti Peipsi kõige suurem tähtsus on see, et seal on ikkagi 25 kuubkilomeetrit magevett, mille väärtus järjest tõuseb. Seda rõhutab ka Horisont 2020 eesmärk, et magevesi on kalle ja hinnaline ressurss, mitte lihtsalt odav tarbekaup. Peipsi on mõnus paik, seda teavad kõik, aga ka tema majanduslik kasutamise võimalused on suured, sest eelkõige just kalaressurss on väga oluline. Aga Peipsi ei ole ainult majandamise asi, Peipsi mõte on suurem, et ta on tähtis kultuurilises, hariduslikus, teaduslikus mõttes. Siin on pilt kallaste kaljudest. Nüüd veidi õnnetusest. Kui inimene kasutas nii nagu siin pildil näha Peipsi kalaressursse, see on pilt talvisest kalapüügist Peipsil 19. sajandil, kus hobustega ja tervete külade kaupa mindi mitte 9 päevaks, sest Peipsi on ju suur, vaid võib-olla nädalaks ajaks Peipsile kalapüüdma, siis sellist õnnetust ei juhtunud, nagu oli nüüd 1. oktoobril 2013, kui Peipsisse voolas hinnanguliselt 1400 liitrit diislikütust hüdrograafia laevast, mis kuulub Eesti riigile ja just peaks nagu kaitsma meie veekogusid ja neid mõõdistama. Ja siin on näha ka nüüd reostuse raportist, et tegelikult kui suurel alal see reostus oli. Ja siin on ka siis vaatluslennu pilt. Siin on see väike õnnetu laev ja kogu see ala on juba visuaalselt näha väga suur. Ja probleem on ikka selles, et Peipsil tegelikult puudub valmisolek selliseks õnnetuseks, et kuigi kiiresti ei suudetud
teatada ega mobiliseerida päästeoperatsiooni. Et just see reageerimise kiirus on oluline, et nii suur hulk kütust sattus vette ja no, erinevalt maismaast. Siin ei ole enam midagi teha, see on vees ja see jääb sinna. Et me ei pääsenud Peipsile otse no, seda reostuse ulatust hindama otse kohe, vaid siis kui need päästeoperatsioonid olid juba lõppenud, kui need poomid olid ära viidud, aga neid käidi ka otsimas Pärnust, nii et neid ei olnud Peipsi piirkonnas tegelikult. Siis naftasaaduste sisaldused siin õnnetuse piirkonnas olid siis 4 päeva hiljem veel ikkagi 2 korda ületasid keskkonnapiirnorme, et 5-st punktist 4. Ja muidugi mõju on ka elustikule kindlasti, aga see võib olla ikkagi pikaajalisem kas ka rakutasemel. Et me oleme varem ka tähele pandud, et kui kaevandusveesid pumpati seal 90-ndatel järve, siis pärast seda oli niisuguseid selgroo, no, moondunud selgrooga kalu väga palju Peipsis. Siis vana tõde on see, et Peipsi tegelikult vajab korralikku sadamat. Aga seda ei ole suudetud teha, et need ettevalmistused on juba väga pikka aega kestnud kas või Mustvees. Et me ole, siin on meie uuringulaev ja me oleme ka hädas, et ei ole sadamat, kus saaks võtta kütust ja ära anda pilsivet. Samas see laev on no, lihtsalt rüüstatud mitu korda ka lastud päästeparve meil lahti, mis tekitab väga suuri kulutusi. Aga samas nagu Postimehes Helle Laasik kirjutas oktoobris, et Mustvee vaevleb pidevas võimuvõitluses ja võib-olla see 600 000 eurot sadama ehitamiseks mõeldud euroraha võib linna lihtsalt kaduma ja me ka oleme seda tähele pandud, et me pidime ka seal keskkonna seiret enne tegema, hindama olukorda ja ka pärast, aga no, need linnapead vahetuvad seal nii kiiresti, et ei teagi kellega täpselt asju ajada. Peipsis on 2 koos esinevat ja teine teist võimendavat mõjurid, need on siis just inimtekkeline eutrofeerumine ja ilmastikumuutustest tingitud häired, mis koos siis põhjustavad ökosüsteemi ebastabiilsust ja sageli ka muutuste suuna prognoosimatust. Eutrofeerumine on Peipsis jätkuvalt probleem ja see on üldse maailmas tasandikujärvedes siiani põhiline keskkonnaprobleem ja isegi pikaajalised meetmed sageli ei ole annud soovitud tulemusi ja põhiline on just jääkfosfor kogu valglapinnases, jõgedes ja järvedes. Nii. Suurjärvede puhul on oluline, et meie andmeriad oleks pikaajalised, siis me saame näha üldse neid protsesse, mis järvel toimuvad, aga pärast Eesti taas ise seisvumist me 9 aastat ei pääsenud siia Pihkva järvele ega ka Venema poolele proove võtma. Õnneks 2001. aastast on need ühisekspeditsioonid ikka toimunud ja et meil on siin mõned pildid, kus meie kaastöötajad on veel 60-ndatel proove võtnud ja nüüd. Ja siin viimane alumine pilt on siis viimasest proovivõtust Eesti piirivalve hõljukiga ja muidugi siis Vene piirivalve meid hoolsalt jälgib. Et hõljuk on ainuke vahend, mis ka muutlikes jääoludes võimaldab proove võtta ja mahutab palju
tegelikult nüüd spetsialiste, kes proove võtavad ja ka varustust. Siin on näiteks Ökoloogia Instituudi inimesed võtavad Peipsil ka põhjasetete proove, sest see on väga oluline, et hinnata sisekoormust just. Et suvine pilt siin koostöös eestlased ja venelased. Mis eelkõige näitab seda järve eutrofeerumist, on minu arvates see, et just see vee kvaliteedis ja elustikus suureneb erinevus Peipsi põhjaosa ja siin Pihkvajärve lõunaosa vahel. Ja just fosfori kõrge sissevool lõuna poolt on vee kvaliteedi gradientide kujunemise alus. Et hinnangut anda, siis me peame võrdlema andmeid ikkagi ühesugustes tingimustes. Ja sellepärast me ei saa ka kasutada oma igakuiseid andmeid, mis meil on Peipsi Suurjärve kohta pidevalt ja ka Lämmijärve Eesti osa kohta, vaid me kasutame just selle augusti andmeid, millal meil on siis ühisekspeditsioonid, et saaks samal ajal samades tingimustes võrrelda järve osasid. Ja siin on andmed 85-90 ja siin on siis Peipsi Suurjärv, Lämmijärv ja Pihkvajärv. Ja praegu see viimasel kümnendil on näha, et Pihkvajärves on üldfosfori konsentratsioon tõusnud 1,6 korda ja see on statistiliselt täiesti usaldusväärne. Näha on ka, et Lämmijärves on suur tõus, Peipsis on see tõus väiksem. Fosfaatide konsentratsioon on ka oluline ja siin on Pihkvajärves tõus ligi kahekordne, kui me võrdleme neid kahte perioodi. Üldlämmastiku sisaldus võib küll aastati oluliselt kõikuda. Näiteks, kui on vihmased suved ja palju vett siis ja kõrge veetase, siis tavaliselt on üldlämmastiku sisaldus kõrgem, kuid pikaajalises plaanis Peipsis me ei näe sellist üldlämmastiku sisalduse statistiliselt olulist tõusu, sest järvesisesed protsessid seda tasakaalustavad, et pigem suur järves pikas plaanis on isegi lämmastiku sisaldus vähenenud ja siin on peaaegu Lämmijärve ja Pihkvajärve tase ühtlustunud. Vee läbipaistvus on üks lihtne näitaja, mida on väga kaua aega mõõdetud ja see peegeldab selgelt fosfori sisalduse gradienti. Et siin Peipsi Suurjärves on vee läbipaistvus ligi 3 korda praegu suurem kui Pihkvajärves, aga meil on selle vee läbipaistvuse kohta kõige pikemad andmeread, et näiteks lämmastiku ja fosfori sisaldust ei ole nii kaua mõõdetud, et 50. aastatest ikka selgelt kõigis järveosades vee läbipaistvus väheneb. Oluline eutrofeerumise näitaja on ka vee pH. Ja kui siin 80. lõpul oli vee pH kõigis järveosades ligikaudu ühesugune, siis nüüd on kujunenud selge gradient ja Pihkvajärves on see tõus kõige suurem. Nii et järve ikkagi pidev väetamine just fosforiga paneb puhama vetikat ja muudab kogu ökosüsteemi. Teiselt poolt just kliimamuutused nõrgestavad ökosüsteemi püsivust, et siin on pilt 2010. aasta kalade suremisest. Ja kliimamuutuste ja eutrofeerumise koosmõju tuleb ilmsiks just madala veelistel aastatel
Et siin on vee, keskmine veetase Peipsis ja näha on, et Pihkva järves on fosfaatide konsentratsioon just madala veega aastatel kõige suurem. Ilmselt siin ei ole tegemist mitte väliskoormuse niisuse hüppelise muutusega, vaid just sisekoormusega. Mis mõjutab Peipsi kalavarusid? Ühelt poolt kindlasti muutused ökosüsteemis, veekvaliteedi halvenemine, veeõitsengud, aga väga oluline on koelmute mudastumine ja nihked toiduahelates, aga ka looduslikud protsessid. Muutused ilmastikus, eriti ekstreemsed, kuumalained ja väga tähtis on ka, et tegelikult ikka püük on paljudel juhtudel ülemäärane. Nii. Siin eutrofeerumine ja kuumalained mõjuvad nagu ühes suunas, et suurendavad kalade suremise riski, et siin on näidatud just kraadpäevade arv ja siin on nagu Kremli tornid, on just need, kui on kuumad suved olnud ja need kalade suremise aastad langevad nendega hästi kokku. Et tint on üks võtmekala olnud Peipsis, et ta on nagu planktoni ja siis röövkalade vahepeal. Ja ta on olnud domineeriv liik Peipsis, seal 20 000 tonni on need saagid olnud. Ja järjest on pikaajalises plaanis see trend vähenemisele ja praegu on tint ikkagi väga-väga madala arvukusega. Ja siin on näidatud seda seost just kalade suremise ja tindi populatsiooni dünaamika vahel. Et tint suri kõigepealt Pihkva järvest, mis on kõige eutroofsem ja madalam, siis 72 oli suur tindi suremine kogu järves, siin 88 on rääbise kollaps ja viimased 2002-2010 on suures osas ka just põhja lähedase eluviisiga kiiska surnud. Et isegi siin on ajaleht, mida tõid Pihkva kolleegid ühisekspeditsioonile kaasa 2010. aastast, kus kirjutatakse, et Pihkva järv on muutunud kalasupi katlaks. Siin on ka pildid kõrval. Ehkki pärast ühiskomisjonis nad ütlesid, et ei, meil ei ole surnud, et ainult mõnes väike järves, aga ei, Pihkva järves ei ole niisugust kalade suremist. Aga väga ilmekalt me näeme ilmastiku ekstreemsuste nii talvel kui ka suvel järjestikustel aastatel, kuidas need põhjustavad järske kalapopulatsioonide arvukuse muutusi ja heaks näiteks on selles rääbis, kes kadus 80. lõpul 91. aastaks kolme aasta jooksul väga kiiresti üldse saakidest, et see oli väga erakordne ja väga kiire muutus. Ja mis seda siis põhjustas, et kõigepealt 88. aasta oli kõige kuumem suvi, et kõige kõrgemad temperatuurid on mõõdetud üldse Peipsis 28,8 kraadi. Ja siin ei ole, Peipsis ei ole niisugust varje pelgupaika külmaveelistele kaladele, kuna vesi on segunenud. Aga sellest suvest, kui kalad surid, oli veel vähe, sellele järgnesid kaks aastat, kus järvel olid väga ebastabiilsed jääolud, et jääminek oli kõige varasem just enne seda rääbise kadumist. Ja rääbis on teatavasti talvel kudev või hilissügisel kudev kala ja rääbisel ilmselt sel ajal järelkast puudus, et siin on näha ka, et esimesel 100 päeval on täiesti erandlik olukord
90. aastal, see tähendab aasta enne räbise kadumist, et siin on kõige kõrgem keskmine temperatuur. Ja kõik see kokku on viinudki olukorrani, et räbis, keda püüti seal üle 3000 tonni veel 87. aastal, et nüüd ta ei ole päris ära kadunud, maitsta saab, aga need saagid ei ole kaugelki sama suured kui paarkend aastat tagasi. Et sama on ka lutsuga, et see on ka külmaveeline talvel kuduev kala ja umbes samal ajal on ikkagi saakide langus väga tugev. Sama võib oodata ka siiga näiteks. Et kõik tahavad Peipsil kala püüda. Ja nii harrastuspüüdjad kui ka suurpüüdjad, tõenduslikud püüdjad, aga samas kalasaagid on rohkem kui kaks korda ikka langenud. See on teatud korrelatsioonis ka ikka tindisaagide vähenemisega, aga mitte ainult. Et kui võrdleme siin tõenduslikku kalasaaki Peipsist 30-ndatel, siis see oli üle kahe korra ikkagi suurem, kui ta praegu on, et 33 kilogrammi hektari kohta saadi. Praegu on see ainult 15 kilogrammi ja oluline muutus on ikkagi põhilistes püügikalades, et kui 30-ndatel oli esikohal, suuresti esikohal tint, särg, ahven ja latikas, siis praeguseks on esikohal ahven. Et siin on ka pilt sellest katsepüügisaagist on näha väga erineva suurusega ahvenaid, ja koha, kes oli pikka aega nagu esikohal, on praegu teisel kohal järgnevad latikas ja särg. Ja Peipsi on ikkagi harrastuspüügi keskus ja siia tulevad ikkagi tuhanded püüdjad mitte ainult Eestist, vaid ka Lätist. Ja et need inimesed, kes siia talvel Peipsile tulevad, tunnevad tegelikult rõõmu, nagu siingi üks Lätist tulnud kalamees, keda ma pildistasin, tunnevad rõõmu kas või sellest väiksest ahvena pojast, mille nad kätte saavad. Ja võib-olla ongi tulevik rohkem selles, et kas nüüd suurpüüdjate kõrval või asemel tuleks pigem arendada infrastruktuuri ja toetada harrastuslikku kalapüüki rohkem, sest see ilmselt aitaks Peipsi piirkonnas luua uusi töökohti, säilitada traditsioonilist elulaadi, sest on ju Peipsi meie kõigi veekogu ja selle rikkusest võiksid osa saada võimalikud paljud inimesed. Ja seda enam, et just praegu on just kohavaru, mida siis sikutimehed põhilised püüavad kõige paremas seisus. Kokkuvõtteks tahaks öelda, et me ei ole väga valmis õnnetusteks, mis Peipsil, vähemalt mina ei tea oma töötamise aja jooksul, et nii suurt õnnetust oleks olnud. Ja selleks see sadama ehitus on ikka ka Peipsil täiesti ohutuse küsimus. Siis nagu need andmete analüüs näitab, et fosfori väliskoormuse vähendamine pole olnud piisav. See tähendab, et väited nagu väga ikkagi ei usu, et veliikaja koormus on oluliselt vähenenud, nagu öeldakse. Aga sinna me muidugi proove võtma ei ole pääsenud, et need on ikkagi teiste naaberriigi andmed. Siis eutrofeerumise ja kliimamuutuste koosmõjul on vähenenud Peipsi ökosüsteemi püsivus.
et niisugused järsud ökosüsteemi seisundi muutused, mis on sageli väga valusad elustikule, on siiski sagenenud Peipsis. Ja tuleb tõdeda, et kõigile, kes Peipsis kala püüda tahaksid, seda ikkagi ei jätku. Et suured kohad püütakse välja, mis on kõige meelis püügi objekt ja see võib pikas plaanis mõjutada kogu populatsiooni eluvõimet, sigimist ja ka põhjustada evolutsioonilisi muutusi. Ja tänan!